Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú zoruri point beci mozbuti, zarár uore laánot, hítarar kiccú hotá beci hámaka hoibar mouka bekkúne, yián ekkán doñr mosibot de tolla, añáráttu homse hom gom lafán gorí, gom lanir hóbor óile buli buzíyore yián hoó fore. Kiyólla tarálla mosibot de, añárálla gom lanir hóbor. Gom lanir hóbor. Te yián hoilé, accá gorí añáráttu gom lage, onorá ze beggúnottú gom lagibó, lekin kissú kissú zagar mazé de asé añárálla bóliyore faida ódde héndilla ciz ókkol dahá za bóliyore bec gorí hoó za. Korona vairasor lai bóliyore Bormát mazé, Bormár fuain zin Cainar mazé ham goittó giyé ai no farer. Korona vairasor zoriya 500 miliyon manúic góttu neeli no farer. Sinar mazé ho miliyon? 500 miliyon. Korona vairas faraiyé de 560 hazarottú enkor, lekin dhoradde 500 miliyonottú aró beci maincé. Héçe bútore aram faiyé de 7 hazare. Tóile 48 cán cóorot mazé, 48 cóorot mazé korona vairasor dhore manúic no neeler. Hospitalor ham goróiya 1700 maincóttu óiye, sair zonor moot. Japanor mazé Diamond Princess hoódde ziyán ekkán beraitó neele de zaáñs banaiyé, híyanor mazé ehóno 2500 foijjonto manúic asé, bóle aró beci accíl. Héçe 200or uore biyaraimma. Yíanottú korib 20 din fán manúic laimto noó de, uiththó noó de. Goto hailla dóri 11 zon manúic lamaiyé, meçi lamaiyé de, sek goríyore ítarattú 14 din dhattá hána táka foribó. Hong Kongor mazé korib 3.5 biliyon tiya korona vairas olla bóliyore bajet goijjé. Bormár mazé aijjó kiyá tará beci nek ham goré, pak ham goré, tará beci sóiyi ham goré de hétolla bóliyore aijjó uggúa vairas ola manúic lot fa no za. Iín óiye de hotá. Iín óiye de hotá. Foila cúrot ziín niki vairasor aboháwa foriyore manúic de asé, korona vairasor háwa fori Bormátti Sinar mazé ham goittó goille de torwang no, sur gorí goille de héndilla manúic modot no fai mori zargói. Borma. Tará safarattú taráre lombor diyóre hóde lombor ibát maille tuáñrare modot goríbo, ibá safarar lombor enkor. Safarar lombor loiyóre modot goríbo enkor telefón maille tará aiyé de fulilli. Añcaniyo bekuaicca thaimor mazé aiyé de. Tará aiyé de ki loi? Tará aiyé de fulic loi. Kiyólla taráttu modot lager. Añárar hodún Bormár manúic folna zagar mazé asé, duk far bóle, tuáñra añárare modot goró, en hoilé Tenyunge de asé modot goré. Toi tarár lombor duniya agagura. Tenyungor mani safarar lombor bekkúa cíñçiyóre diyé hísafe tará beggúne faiyé, eçe telefón goré, goríle uitará aiyé de fulic loi. Sinar fulic loi. Ailé uitaráre 2 mac, 3 mac ziyól dibou. Kiyólla ziyól dibou de, tará de asé torwang goille de no, laisen loi goille de no, tará suguri goille de hétolla bóliyore taráre ziyól dibou. Abke añára te dora dora ailam de. Tará na sorkaror eçe zanaiyóre decót ai farer, mane, tará na sorkaror eçe zanai farer, Caina sorkaror eçe añárar ekká modot goró, tará na fet bóri duwa bát hái farer, tará na baáire neeli farer, tará na decót ai farer, tará na decólla bóliyore honó ekkán fikir gorí farer. Na decóittaye taráre kessú modot goríyore manúic iín aní gó farer. Iín Allaye rahámot goillé bondaye kessú gorí no fare. Sane dei faillé tarár ki ham? Sanor bicí hóbi de ki Allah hoi fare né? San bicí endila san, ene goromó no fore fán, duniya agagura foró fán, eé? Sanor hóbi ki de? Goromó no fore fán, duniya agagura foró fán, héngoríyoré duniyairé foór di fare dé, yían óilde sanor kúbi. Ek to ki gorom nái, dusára de ki foór, yían sanor kúbi. Toóu sane dei faillé, taraye ki goríbou? Taraye, tara hoóde íba bel uillé andár ói zagói, goli zagói. Dahá no za belor foórot. Sanor foórot toóu san ziyót asé yían dahá no za. Ar tarattú ettó cókti yó nái dé ki taraye duniyai bekkúare foór goríbou. Ettó cókti yó nái. Toi Allaye rahámot goillé añáráre, bondaye kiccú goríbar nái. Añára Allar uore etebar gorí, ainda añáráttu de asé aró bicí Allattú magon sa, ar añáráttu ankarib kúcir hóbor ókkol aibólla bóliyore mouka ókkolor, incáalla kúcir hotá ókkol, mani ki, hondilla no, dua ibá honikka cíyar goillé, 50 zonoré cíyar goillé, de asé, ene iye Modina Córif ókkol dikké, Mokka Córif ókkol dikké, edún suwab óibo, 100 óibo suwab, paba óibo, 100 loi tin paba óibo, suwab hín óibo de no. Filhal, ekkán hoó de ki acá gorí añára kúcir hóbor ólla, incáalla aiyér. Incáalla aiyér, añárálla kúcir hotá aiyér. Acá gorí yíanolla aiyér. Bas, aibó de yíanolla entezar goró. Dusára, korona vairas 500 miliyon manúic, 500 miliyon hoódde duniyar edde gottú aró manúic bicí bála. 500 miliyon manúic góttu neela gola bon gorí félaiye, neeli no fare, goli no fare. Neelile gola nái, golile neela nái, rasta boiçá añça nái. 500 miliyon manúic korona vairasor zoriya 48wán cóorot mazé neela gola bon. Ekkán ekkán cóor, ekkán ekkán decór dóil. Te tottó cóor, toi e cóor inor mazé 20-50cánor dóre thoóno asé. Toi héndila thoónor, héndila manúic ín neeliyóre baár mikká zaibar zuiyó nái, baár mikkátti honó mikká aibar zuiyó nái. 48wán cóorot. Korib 50-60 házar maincóttu faraiyé en hoór, ín maincé faraiyé en hoódde, lekin manúic uikká no zar ar. Uikká no zar, dhakthahánat ar no zar. Dhakthahánat mazé sek goríbolla no zar, ar dabai goríbolla no zar, kulot mori zargói de kiyólla, eçe baáre gilé biyaram óile guli mari di. Nimai tulé. Eçe hono moitto zaibo, yót moruk, añár fua fua en hoódiri, farailé farok, añár fua moille añí moijjum en hoódiri, manúic ar eçe no za. Lekin Cainar fura cóor ke cóorot mazé manúic de asé biyaram félaiyé. 50-60 házar manúic de asé en hoór, 50-60 házarttú aró boóut bicí óit fare. 1500or uore manúic moijjé en hoór, lekin aró boóut bicí morit fare. Decór bútore 1300, 1350 foijjonto, ar 20-50 zon baáre moijjé en hoór, 1400, decór bútore óile 20-50 zon baáre moijjé en hoóile no hoódde ín bicí. Guli mari maredde ín honó biyaram ói moijjé de no, hín de guli mari aró maredde. Te étalla bóliyore, yar baade hoódde 7000ottú aró manúic gom óiye, aram faiyé en hoór, aramot mazé fara zargói, biyaramottí aramot 7000ottú aró manúic, bicí manúic. Tóile 7000ottú bicí manúic en hoódde Singapur mazé de asé dabai faiyé en hoór. Duniyala hoódde 18 mail laibo homot dabai tuaité. Añára tuair aijjó no fai. Lekin Singapuror mazé kissú dabai estemal gorónor zoriya manúic kissú aram faiyé, hospitalottú giyói en hoór, korib tin sair zon, háñt zon manúic. Lekin Cainar hóborottú ar Bormar hóborottú hoódde 7000 foijjonto manúic aramor silsilat asé, mani gomor silsilar mazé asé, hotá yián hoór. Tóile sorkari hospitalor mazé manúic ókkol, ruki ókkol loi zaiyóre gola goi de, ruki hín golanor biyaram sek goitté mek goitté 1700 dhaktorottú óiye bóle. 1700 hoódde, sair zon moijjé, 1700 dhaktorottú óiye en hoór, lekin hotá yiánoré biccác gorá no za. Kiyá? Gono fatol morar mazé, gono morar mazé, gono no basar mazé, hon hontí moror honó hísab uddá nái. 1700 manúicottú óiye, sair zon manúic bóle moijjé en hoór, hospitalor dhaktor ókkolottí. Yar baade aiyó Japan. Japanor Diamond Paris hoódde ziyánor mazé ehóno 2500or uore manúic asé, korib yíanor mazé óite fare 5000, 7000, 10,000 manúic añçibó. Bicí dhoóñr, yían ekkán gura-mura cóor, dhoóñr cóor. Tóile yíanor bóitta yían, tóile cóor yíanor mazé Diamond Paris hoódde, de asé zaáñs yíanor mazé, yíanottú goto háliya 11 zon manúic lamai félaiyé. 11 zon manúic biyaramottú mukto, biyaram sára de eriya sek bek goríyore 11 zon lamaiyé. Yíanor mazé sek goijjé de eçe 200 zon manúic faiyé, baire sola 200 manúic lof faiyé. Tóile 11 zon lamaiyé, 200 manúic lof faiyé, 11 zon hínottú yó aró 14 din foijjonto de asé, eçe sekot táka foribó, fottí din, fottí din. Toi ere de asé yían, manúic hín lori faribó de en hoór. Toi ata hañsar ze dun ókkol dec ókkol asé, iín bekkúnot mazé Allar rahámote iín foli giyói, alhamdulillah. Iín óilde Ruáingarlla bóliyoré Allaró zuddó laiggé dé. Ruáingarlla ki dé? Héঁtte Nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé dase koumor bicí hom manúic loi kafer loi larái gorá foittó. Ki gorá foittó dé? Bicí hom manúic loi kafer loi larái gorá foittó. Toi héçe yó musolman ókkol ziti zaito goi, ítara ziti zaito goi. Te héndilla óito. Tóile ehónor zobanar mazé Allaye ehón wohí di beçádde, añára wohí loon no faiddíri, ehón nobi nái hísabe wohí loon no faiddíri, Allar mazé diyoré zargói ba. Toi yad asé nobi no di beçáiyoré wohí ziín di beçár, Allar mazé ilham ziín di beçár, wohí no ilham. Tóile ziín di beçár, iínor mazé duniyawala ókkole age larái gorá foijjíl dé yíanoré hísab goillé ehón larái gorá no forer. Musolman ókkolótte ki gorá no forer? Larái gorá no forer. Allaye húde larái goríyoré gorob gorí féladde. Allaye húde gorob gorí féladde, dósi féladde zobinor bútore. Hé, zobinor nafak, zobinor mazé dósi féladde. Allaye sailé fare. Age te larái gorá foijjé. Nobi ókkolótti, beggúnotti din fálaito, fálaibar agottí maramari, dóradóri, hoto dóilla óil. Sóiya, subhánallah, alhamdulillah, Allaró sailé endilla fare dé, larái gorá no fore. Hé durot uwa mora moredde. Uwa. Gañroinna nái. Dhaktor sek goittó zadde dhaktorttú ói boi táke. Hótoro cót dhaktorttú ói hoódde, cis yiánoré tuñí gom gorí kiyál goró. Yián aitta uitta hotá no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín gom laanilla bóliyeré mazé mazé hóborgán diya foré. Ziyán duniyawalaye yó der hísabe, añárattú onorár fúna foré, iín añára fúniyó, ar maincóre fúnaiyó dé, bisthel hísabe, bisthel góror mazé manúice raké, fuk maribólla. Lekin bisthel háile manúic more dé beggúne hoói fare. Toóu góror mazé bisthel raké kiyá? Fuk tuk óile tóile híin maribólla raké dé. Yá añáráttu de asé hóbor iínor honó zorurot de noó, lekin bisthel raikké fán raká foredde, ducmon houwá morer, houwá fúçer, houwá baser, yían añáráttu gom laanilla bóliyore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize fúno, gom laile honó báiyoré share gorí do, like gorí do, Facebookot share gorí do. Noor Fattir Killar torfótti. Hás gorí añár bafolla beci dua goríba, añár baf ekkán taban mikká óiye, incállah. Onora dua goillé, incállah, thík ói zaibói.